Abageni bakira urukingo ngawa more especially abageni baitu kuri conference ya Mbeere West Field. So kwa niaba y'umukutano mugima abageni ba minto kwa njia yote muri conference pastor Simbara pastor baitu Mbara abalisia na abadikoni na tuwenge njobo speech kanisa morega biaona sana singe njomo ikire aso minto mulisia James akoregera kaisa bali ya mulisia abere ntambe na ndebo tuikira nerenga ya monga otuwakire kumusabira waje kumusabira na Nyasaye amakonye anyore kipawa cy'uburwari umulisi wabero kurwani matuka amange lakini ndanya kurwara rwari gai mama kaka nyokonya okonyira abantu abantu sa oni njora nkonyire ngenjende bono egasi ya kodire omuito stire nkoro yae yani yasa omurangeri na atete kumukore gasi lakikera tuachira tumusabere achakera asi eyoro rwari akoni ne abantu barachira abantu batakira operation abade bwata marwira makongo lakini sengencho yo kwegena obera okonya abantu abo bawenije abandi ndakakende no barema no tuliga abakonye mbaro bakane kuri bari gotoka ntoba yalibaga barushuda bakibakonye pe igotite kuira batise jinge because of time abakara bishimbi yamono lakini tubate procedure yoko program yere associated ya kene mangani kanisa igo tete ko ena mono tete ko ibagi ekwayambe ono mwato tere according to the program igo tete ko ibagi ribono ega as a pastor muchache a very long serving pastor ando biro okole mirimo nando gende to okole mirimo ya Nyasaye aire ibagi ukarabisha the church
tubwata abalisia tubwata abapasta and tubwata abageni barwefil kobwa mono adiganio pasta ujotwa mogati wona iga egere ototwa sosenini tomako na nekipidi eke baadaye ekero ko samoni ya eri na introduction ya eri kwa pasta muchache ntobatende program ile nekiko kubwata. So Pastor Muchache, welcome please. Basi asengenje yechinsa ntotaiti koira kege tambe tango na ro balisi balega balisi osia nimoje goche osia amona ba deacon divaro igare ero elders council ase district iga ngati nga wali sinko abale nga abatali bakke ona aba andro no mo na no mulisi ko abere no modikon mokianga magoko iga mokwani abantu biamana sana moche moya gumukwane maya usemba na mutete gukwana karaga numurai kanasa biya mono tigandete abarandi baraiga Justus na timu eliende elinde bachicha magasia karate naigo chuo cha karanse bosia James okororanga ora chibo no so ase timu ya barandi no tinga barandi go bacha abange go tania balisi igare rongo sukigori go chie kewango kende tiga nde toyo mintonya kwara is a long serving literature evangelist na ende retired abakwani kwara a statement tu na okore mwezi mbiyamole ndamana asinge chebire nobeli umulisiaro obireti na toche na ande asine mande toka bimiya na ndo china igande tokonya abantu gweta sisimi na bandu bagocha tumusabira maya na ande tiaje sama konya na ande ntande ko batu kumusabira tigamba kwani mbiyamole mwezi ona tigata kumulisia abira okonya abantu abange igende na wikatwara ko beroro kegenda bakabosyo nenda konya abantu abange tesobetere kamulisia lakini ngaite na akwera abantu 2000 kwa bweniri Nairobi Kisii Nakuru na ara mutu bantu bagwate chikanza chiko bwana abantu ngambi ya mono lakini yo wandi no lyo no yo Mungu awabariki sana. Thank you Josephat ntonacha konyora lero konyora ntamanyeti Josephat no mowasto ito tuamanyire a long serving pastor na ndi nyasao mokonyire ogendera se masomo na experiences mbalimbali lakini lero timaiti ose no konyamanyete nga se 2027 na tebiwa lero na Josephat noara sekero kirigia tebe buno mo senator kuruga na timogo teba sama nganai na wenete ya tigate bango na inchi abana banyasango bakwani mbiyamole amangana nara akaba makungwa sabantu bande lakini ekara chinga kichiko nyakwenda bacha bayanja ngora ikabantu mbanje gento bonse iko nyore kere mulisiengo chako burwali obo abante baroche ngane gosori lakini bona moroche kirenga kiyae iko kere gento nke bugata stage chiaye chugwanjira bantu mba wanja gento bonsirimo eba ucha wanja abande kare kiya bugatiro mulero asego na inchenko ira ni nyasanga mbi yamana asenge inche yake wa kiomulisia asenge inche bokolere obuyago kora ase okogweni abantu yese kararenge senseye nigarenge kogwenia gwetera chinchira awao mwenye olenga ke yamana bwate tamaraba
akabekera omonto akakora ki akabwena igo goikera noe nasemete nabo omonto akonyara koba gakogwena nobogweni obo nabo twabekirwe ense etokore erinde nonye togweni ense yaito ka tokogweni ense yaito buna abaseneta naro mbobe gake tigo mona abasene ase rita rya Yesu Kristo omotogori moche monyore taima cheso ekara moja kanyora abantu barure machoge moino barure bobasi moino barure koruwapi bagoja komotebi ngoyo na intu nera tubwate na riri rari muraimo kia magoko igoro motebe nga nera tokorete gento ki noyo nkagai oyo barenga bamanyete pasta na abae district naenda ofisi egache karurambia naende kamoirororo noare samangana departmentals ngotorare chikambe na ubale bagwatirante na pastor sausa na goeta nigo naende nyasawo mokonyire abana baitu bari mokonyora ribaga onyokonyora ribaga gosoma gendo osome pastor osomire biao ichire nyasawo moseseniri oikireke wango gete bono igagare one of the lecturers ya say university ya Kamagambo ande tusikonyora abana baitu bono iga batagete kogenda oburandia gochibusiae university yinkoigurwere etambe egochianari naria ang'egaiga erinde abana bono togocha kubeka oba buna nechi ambassador chitu cho tokonyera abana kogenda gari Pastor Davis Saisi oyo no mocho koro osaisi tali Eliasif no mwana osaisi egesiri bono oyo no mwana osaisi ase family eyo is the third generation asobo koleli bwa oborandi tigato kwani Nanche na abakwani mwensi byamwe karibu sana twawakira ko bagaya sinju mulisi atulangereti ende no mete sai aotema abanta kabai mete eva mario kintatere chimete chiva mario ikine kewe kanseti yebete maya ona abantu beto kuba kinyorire tiabarwari abantu beto kero bagwene twaje twabaranga murarwara mwensi pingo tukuranga barenga baigwete barware bon ibo mutaito muwene mwensi ona twachira kora abantu banya sai bagwene digere tubaranga kero muwenete mugoche kansi kero muraite mukane nyagitai ubona muri simbia mono tubasiwo kuomoyo kiagera kero uchake gento nyasa kwigura ebintu pinge mnatugunya guskocha mutwe kanisi ene yote kurwa mario gamaya abanyagitari batabwati bari benzi pewana ganyaye myaka 5 kurwana asa mario ga yo gutuka maya na sekansi na abantu bari baje nyatwara abantu banyasa ite ko bamaya igoti saba seni na inda barende na naroli pastor minto mogesino aregaya nero tinere tamagana healthy igekero mogesi achira nero tinere healthy feel diengima igende kimuro chene keke ngose nero yo manyane mogesi pastor mogesi ngomo manyamore nero tinere tam nyagita chetu chance igomba kai kiregaiga igas chemsirio ge no twana otokon igiara tote mogesi no arenge mi yamana dia satu senie nende tuwatan James namubekireta amaboko nere namubekireta amaboko y'okurandia enchiri buno omulesi ase ekanisa eyeiga ase ekanisa eye ntobwate egento okoroka ng'a medical missionary yaani amang'ana y'obokoreri bwa ekenyagitari eyoteba ng'a medical missionary yani what is a medical missionary? Medical missionary are licensed medical professionals who volunteer to help meet people's medical needs. Often
to help meet people's medical needs, often in underprivileged communities or regions of the world. They are to be nurses, nabo aragende asomigwe n'abandi mbale by virtue of asakurwa okonyora nkurumayaga tuze kurangeria omugakanta gekago ikatumanye ng'omonto narenge mukyoyoiga orenge omorwari nabono seitari omong'ino minto nagature emete sana gature emete kwa abana n'abantu bande igora bakonyora ng'ase naro omonto akoba associated korwa sarure korwa ne family eyo elineage y'abantu abo buna bakire korwa monto narenga ororo ore okora gendoki orenge korwari ono mwese kubwatia iga say no James paketo ke ng'omonto ngabuno yinaro kera James da chete training and ons lakini has a big talent wono iga eye twayete kogundwa asenare twaragenda tagosomi gunje na some tigunga korango mwako ya mangana ya iga a medical missionary na mangana hubs ngamotari togenda ororo takintia iche kumbe ara konyoro kewe ke gya soira asare wono ngaikora ngaikase geteiga ngatiga wono ando mate karo gwatigire gentonya toyo ke practice yona boja gwakora gendoki na boja kweba lakini so happy nga ogendereire na ndo ikira Sunday kiera nkona kurware testimonies y'abantu akonyire gocha bono na bako bakonya so burware na ndo bande obaranderia ringana batoreka gocha se asoburwo tubratata ochikondororo watenga consultation fee 3000 ko ikararo watenga tindaro bya kana se scan kana se gente wakuchibicha hando qualify kuchia soyonde and people are making money because of ailments of yemebere ya mwanya bantu kuwatekana bona babaire bagosoma lakini onyana bona ende nyasaye kwara abantu bande baba able kuwenia by using common sense and the environment. Bantu baro bako nto bako tumeke gente kitaruka na kibon bagina omacha mwarwa ekolo kunga kumwewet common sense and environment una bana bagusika remba akabarira bante mitwe mondo kora gento kike owen abakungu baro bare koibori abantu banyora bana ende babanga kimorochi baba buya abantu bagutumika common what abantu bakanyora mauta kuri kwege baro bago jane bintu tramobekira amauta kora gento kimoroche amaute awena, and that's how our God ale umuya angana ya here bana go to our that experience na bana bago to make natural remedies or natural medicine to care for our bodies and our health. Now say God requires all these people to use God-given abilities to help others in one way or the other to overcome the diseases. I know one pastor Moisole Bwangoiga Urwara Gatayunga, you're supposed to call surgery. Kaila nyagitari akanyora munyagitari surgery takona tigendoki. Tayo akaiwa an appointment of a later date. Kaira naka akanyora umuntu ndo komadayunga kibono basari utingwa bono muchana nabwo atano uyo noyo akamadayunga ko ganye to munyagitari yoyo kara tumekango emeteye n'amaryo gahe gachiko yatumeka akora gento kieke akawen akakwana nyagitari bakamutayunga ya problem has subsided ngomo jando akora gento kimoroche o chago kuminga ebinabye bikone ntumekendere ma ntumekeneri na guri koro naende gose ninki nkora gento kieke ngwene ango nachite kobarwa ntumeke kibese
anenda bicycle we can use such a small remedies bantu batumikira makara n'ebintu binde bike emechando yakorera gento kimoroche yabiri keko care kurwase omubiri. Still God is calling mankind to participate in this medical ministry. Pado nyasaye nkurangiria abantu bamwegenete abantu bakomokorera abaoborori eriyo batumeke ebyego biri ara abaso kugwenia abantu eri mwanya abantu and all humanity batoru na gotora kurwase emechando babwate Yesu na kwanete ngani nanikia kwanete bo Kitabu kilikia Matthew chapter 5 verse 14 Yakoba tebinga you are the light of the inuni gomole obarabu agento kieke tate abetinga you are the doctors of the world tate abeti takwanete any profession tate abetinga ye nakira bakuruka abanda bechiombe bakura chema kibakuru you are the veterinary of the Yabatebanga you are the light of the inwe no baso ogento ki tunaba Kristo nyasa na otorangiri nabona ndako toebyegugete lakini kero kende twabieba kero kende twabisiereria kero kende twabitume kabobe wika abantu bare konyoro kugwenigwa kwasira igabano monyi gotente kengo kwana bo kero monto be classes nyasa na moetege ntogete ara tumeke go to meet acute needs of people hani nyasa na eta abantu ebyegugete no musozi na rukuri sentriga abantu abakorekana ko babwate mechando challenge dia ya mongo bare konyora baikire buoye bakuminga kibona bagwete mechende yonsi pi paka bato kabuoye hani yako tumemechi batumemechi pacha buoye ubairo ngori ubaendagira handi babongorora kibando batari tikuruo gachi gukwa bakarira bagacha hundreds all over the places yakibono yanyari kanite this ekegunya saa koreta gento kimoroche amoete yoko rich abantu gete inche mako yagatebanga bono na akwete na kinda senyara abantu abana nate gucha na kinda ache mba ikere so la wanda takoba tabinga our God who is in heaven na bago to make a people with little knowledge, people with little education, people with little resources, but he gives them ability to touch people's lives. And the good market you want abantu bana no manyi bole ngaki oboke abantu bana isemichire ngaki chinke abantu bana no konyora oboke Labonya sai akoba raise from us nderi waikere abantu bonsi. So the only thing that is needed from us, are we willing to be used? Ine no rigetie go se no range okolege ntokieke otumeke. James, I want to tell you that this God given ability na bango koboli nganya sa okonyo otumeke uya. Bantu bando ba etumekire for their own bride. Abantu bayetumekire bobe asoko kweroseria chibese kitayo ochiro mukungu matenga ngange meteyo mwana ukubaranga chibese nechi yoningi aminity talimi atatu ngi aminity oyago sabachiri busa to omwana agaru walete ero monyene none yanga akobeka korte gento kieke igeta andaka tolobera ni sikore lakini yaka matenga elinko nyo omwana nechibese irenga chiri busa to Nyasai orusie bia uwebio asabantu bunabwo obatega baba mauchi ekiboli mwe antombara Nyasai te bia lakini moko bione bobe baba Nyasai te bia wa pa usimeke ibintu byama bane Nyasai ngato hali bia wa lakini gato ko bitumeka for monetary gains ago to Rusia tuatika la kwa ordinary like any other persons kama ko ndoni gweto boli Isanga to ali byewa tuikira abantu bandi lakini to abitumeka bobe omoya yo birusi kurwase tole nabanda to koboli nga James that this God given ability is not for monetary gain, it is not for bride, it is for the service of humanity. Okorera gento kieke tabukiri Isaiah chapter 6 verse 8 Isaiah kera korangirwa ngakiago teba here I am, send me.
no nda Nyasaye korage ntokieke ntumeke nabango tebanga be that person muntu agutora butuko gati turiko mutabe sanga ibe kigwacha bano bwona masikani kyobwate nogo sibyo bosio na kumuhudumia. Praise be the name of the Lord. Nyasaye will take care egitoro ando ko bago chabana na magania manene ya mawenya di tangani ya oko ba attend ko ba services and God will bless you with the resources. Ekibori mo ekibori Nyasaye nako agento kimoroche nimba school karia nkeigo kamona kana bwate kare ngaka ngaini twaro sabachibe sisi ni lakini ntokanyala ngatari konyara kamona kuanda binga siwezi enda shule nyingine sijui vile utanifanya kiusingo cha kokora kamwana kangaini ngatari kurubesa chikoma de baba ndo tabati besa wacha kwa karaga sigete tonyore tuakariro mwa tukanywa tari willing nganyu mwana ko murusia mu ile school yabo mwana rakanga kakabwateriwa kakora class 8 kagaita buya kaenda secondary kagaita buya recently osenki na bwataka mutanda kitu twabwata konyoro gotoma 20,000 Kenya shillings okay bindombira nyasago cha kwa ward kuloralia kurumagega bona obutanyale ngabantu tomba bantu bwani obutanyale chibeza but God can award those things from later. So na banda ko church James Singer today we have people who are the heart because of simple curable physical illness. As far as yes I call this revelation na batoko tebanga may you use it for the glory of God. Tumekama ngana yo asobane bwango bwanya sai so that you are used in advance for God, to God's glory, so that you bring relief to the people who are affected and the people who are afflicted by diseases and the maladies. Umaitira bako kojo mukungu obwate mechando ekiranya oliro kuwena ya konya abantu binyumba yaje abana batale ngo batale chakuba pale ko jesukuru banyole ngina ale isikuba tranche teyo balire bagende kera kwa mwa lyo wena abane bago chaka banyole ndagera bali bayira nabo chera lya moroje ko jesku bando bata maroira abachandiri chinka cyabo cya umamire lakini ko baraja soro bamali amalyogo cyamate kiboke na sengencho yobana bwango ekiagera morore kerago cya senka yago takaya abantu yago siri abantu omolembe yago siri obwamate ngumwana tu autosoma se Biblia ubwato borero se myakerenga oyo wata administration ya inconsistent for how many years Biblia batabanga he had used all his resources asoko korage dokimoroje and no wamate bwasirire he had no attachment to anybody lakini ekerege samo ikera agwena lakini mokolingia mate ya yaro lakini abeta sekenyuru lakini abeta sabantu bonse nabatoko sabanga may you be of this you use in Jesus name. Ngoleko tebaiga the church is full of medical professions kanze tiga adventist ne bata banta bange balino manyobo ko wen yabana bako ba doctors abande nurses abande dentists abande surgeon abande laboratory technicians to health experts abande pharmacists. Yeah, the Lord calls everyone who possesses skills and knowledge of anything that is useful to enhance his cause. Yes, I got to be going to speak to be to make aso ikera no kobori wa kwangu kwa mwanya bantu, and therefore bune kanisa we are here to support you, elder. The church should seek wisdom from God and do a mature plan to identify these professions. There we dedicate them for God's use. In Jesus' name. What a blessing the Church of God enjoys when she has converted. But we got no poor gifts
naende pako bitumeka as patriarchs, as prophets, as elders, as apostles to reach God's people. Nere kanisa ino butenenku. Now let me tell you this. Abantu mbalo totaikere ne amakonda aya ne chikwaya mawatera. Abantu mbalo totaikere ko baranderia. Na saba school programs. Abantu mbalo totaikere lakini ekere barwarire. Pago chaso omuntu mumahite Nyasaye. Oba eliogo, oba guide. Omoere batebanga Nyasaye oyo ogosasima na nche narenga kora gento kieke. Bagina bamoja mulagira mwali nyingi. No muraba. Abantu balo barata dimarandi amakondo. Lakini toko bariji good services and they say the God you serve is the God I will do what? Mbaro na totera matero zinebi batategerere banga chimboli. Lakini ekera barwale tebago ikero omuntu banyole ryogo. Pate banga olie ryogo angatari kangwenia. Nyesago sasima nerenga kora gento kieke. And therefore, James, I want to pray that when you use this, you can kiao. Kera nyesago che yakabe naye onyole chinge nangeni. Chechugutwa ase omutuo. Kuna kusaba kwa neme ya Kristo motorito. Elda tenelangu kuchabusio. Abalise mura somo sange kona barandia abanko buringa na inue tutenene gocha usio. All our elders and pastors who are here. Na wango sabanga we move up front. Ekero saitani yokurukubirecha. Akorora engenange nigo sobora ubwo muntu bwachakire komesa kinera bakora mokorenge. Gakorigia kuburimia. Gotuacha kuburi Nyasaye nga ekegwe kabe kira somolisia. Kirabe in Jesus name. Bana banombara. Etaya asabana. Etaya asabana nigeko Rabba ya Rabba ya Rabba ya Rabba. Namba ya kabiri. Ababwatani abamura especially abeke nyurike. Ponje bano basko kwa namba gachi. Barenga mura muri tiyari ko gachu. Abagusi ba songoro na kigusiga batebanga mubani tana wanjoralia sobo. Manyora abantu bako bari bagocha kuriyo muri simo mate oyo boli ndibe takira kurugura nginga yali ngikurukale. Mata magana hiyo. Musabire na kumusira in Jesus name. Musabire na kumusira mongino nalenga boli. Nakia kuru Christian. Tinelango ngota bikuru wabo naliyo amo ako yake yuka bwata na rete support no mongina senka. Support ningeke bon. Nabura kaningo nango ngomba chiko sibera kwa nyaro umuntu oge kurugurari. Utakira komoera sana komo amariogo. Andi ko chiko volta ma tibese ndi kama tenga ene chiso tu the taste kabo sakapisa. Ana mata bakungu sana ba to mulubu kwana chinguru gete choko. Momanya tibo. Momanya bakungu la wembe nileleo. Ekero mwako anyole keguneke no kumusegeta no kumusabira. Ndeli kegukya kirebe na gukina in Jesus name. Elda mbali bala cheke ko andiko soma kuru wasori. Ekero kugeria abantu nayo gukina. Baramoma yatabo. Lakini bwe migere kewa gento kieke ekewe ke ukwamanyire ibintu sanga nabantu freely and God will still keep you raising in Jesus name. Bale ngamo lenche bakora lyo molisia nga so bakora lyo Nyasaye amoe ebisibaya biyamano tuwe kamarunse era bankobolia pastor Mochache ekero daktari asabire munde lyo muradi Mochache na kole ase ogosaba
Usabatore mwene Nyasaye tuwakirambia muno kero twanjite kwabena munini twatwende twakirega igase kuria rero korora omusombo kwaire keo kyogwenia endeke tukumubekera amaboko n'abarandi moneke wekega kekonya abana babange bari babwate emechando y'amarwaire ao tigere banyora omulembe bagukorere gasi ono mwene musini na biria ataraikirani asoko binyora bikirane na eberaisi asoko rigasi sini amate yae sini anabaye sini mungina amuna abasanga kamna influence kiara tu asabe na kwena watu mtete asoso ngisumutoria ito Amen. Mwachanu tata Nyasaye tokoira ribaga liko gwakirambe ya mono asenge nchio moyo n'obugima gwatoire biya mono abantu anyora ribaga gocha asenke yo Minto James no mongna Christine n'abana babo yo Minto James kwa murangeria asenchira yende naende asoko mentre kwa murangere tibu no morisia gocha se kanisa kewu nkere kiaro ekane ko basare kioko gwenya monene na waro chengambi yali bagakuna kogendera gukora emirimo yiga bonkunyu bokiriru tigake oro kimaiso marore isi kwa abantu bonse barigereretie yotwakira na intwebu n'abakoreri ase mugondo ba pastor alisibara n'abadikon n'abakristo bonzi aso kumuganiria maya nako gusaba monne ngomo echinguru kirikwaira abagweni bande bonsi baria baokora emirimo yiga yokogweni abantu baigwete bobe ase emebere yabo erindo monene okore kobe kegweke koba reality ase obogima bwaye tebanga negento ngakiendara abetu ogotumeka ase obong'ainereria lakini goetera ase chinguru chiao na goetera ase okobua kwao ekero monene tokobeka amagoka ita asare na ase omotwaye ekiara gwatwaire aya iga akore kense y'obuya bwao omosesenie oyo Minto James nekegwe kwabekera asare gekora emirimo nekero kera akora emirimo buya kerenta abanga ase ogotoreka twamotigira asore chinga kichobugima obo gwatwaire ko basense yebona iganga omutumike koreng'ana n'obwanja kwao nekera yarabe erieta riao ribakwe twasabira ase Kristo Yesu omotoria. Amen. Kero abalisia na balwanye ko moko boko abo ntaite ko benyurianga bado James ni garo mulisia we kanisa ya Adventista. Praise be the name of the Lord. Sabatenda abenga taya se kanisa yago sabalibe kakurwase kurwase umulisia omonene ndeli pastor umana komanya go munyiwete igotari gasoka yanga abantu ochire haya igare under the authority of the church to current pero monene bono goikate bilio komokonya bono bilio komokonya goikabo monene oye egera amusabire gento cheke amusabire libaga gento kende obogweni obo mubwati limiting na yone sabato yoro jumapili bale bagocha abruptly nabatoko sabanga as you regulate your patients to observe the Sabbath yani nga babacha kuwona Jumamosi bande ko bagocha bakanyinga lero ngento kieke inchumambia lakini bande ko baikire attend to their cases lakini bete tenga your clients bamanyanga there is Sabbath and let it be observed bogweni obombo basako ko limit to the services of the house of the Lord to gwenia utasome lesson to wenia otegere amarika machenu omazino nge to monyene byaka kire ngakike tote onganya kurwa sabantu ogenda ngakimoroje
asale solid asale weka egranya chikuru asenye sai go no nyugote bono igo. So never be too busy that you cannot feed your inner person. Matende to utwala chinyinge paka tueba kwe rageria no go saba orero abansi bagocha dedicate them to God. Matebinga we ahila in where mate kere kingo korera kere gesa arenga sense chinsa nire ngale kuira sogo saba video tabanga ngale kuboka early in the dawn yisa ngale chinsa kianda oboke oenda gusaba aboroki baje kuboka banya orege stakole tigento kieke kayesali naiba kwenda bamonyora igana seli kuruma igana sebi tutu ebzitago saba nakieko ale kia bako muwori Jesus teach us on how to pray tuegerie notokora gento kieke mbamo bone tinga tuegerie buna tugwente kugweni abantu mbamo bone tinga tuegerie buna tugwente kwa abantu chindagera bali tokora ibikone ngo bako muwori nga tuegerie tugwente kora gento kieke teach us on how to pray ikiagera no sama itichi uchuko wentu wa kwaringi igari gosaba 6 hours in a day lakini gakanyoro muntu gwa temperature how long could it take to chase them away ebigo chikomorora they respond pono anza ko ratio nga igari gosaba 6 hours itaigere ngachwate 3600 andikisa kadire ngechiro 360 times 6 omanya kobeka to 1 fraction kiyo yani kama mko not fraction but ratio moja triko ratio kiagera kama 2 big kana to ko bolinga take your time to pray God so that when patients come out even before they reach you they are already healed. Is my prayer in Jesus name. Basaya maokanya sai family nere ya gwekerenya nabandi bafire tinga abasomba abanyasaye bataragenda muche gocha busiga igo karibu sana no mugocha gocha elinde munyale gusabero ndo bwato muchando bwoborweire nabagocha elinde pastors baito baraiga banyare ko babeka samakanya sayo omo wenya ore hange yeso monya mavira ago saso kyachi koro iwai yogi ya yeso terava malaika erietario wa tora ogotera okuya rietaria yeso ukwana lengana abantu batangiti kotegerera ngane yeneri tikando example musombo nyasaye ukurukwa Paul ngotemo Biblia gotebanga liwa likamubeta timati ne lyomosowa musinerie kayaba liwa likamulentera maira nobororo bonge asumu beroya Biblia gotebanga agasaba Nyasaye aragatatu elio amugwena mate Paulo kusabira linga abantu bawena abantu babiranga kibubye bigari byaye bakora gento kieke lakini bonera omonyene liuri abetire amaira agoso ikomo chanda ataligo suka usabire Nyasaye mara gatatu Nyasaye akamenya kumutebika tindiwo kuwenia bono lakini ngentongo kora I'll give you enough sufficient grace to carry you through
ikibuli mwakegule kowano kotori kowel yondataka kobuya bwana bongisane bokobori kurwase ndwari yeye engakiye nali Paula korika marube amatindi nali Paula koroborandia bado korokwaya ngakikore saka mukani I'll give you muruna kutoko manyana apart we pray for healing and those abanga that God will give you sufficient grace to carry you through bantu baro bakurwara lakini bado bakore memele ingakiyo kurwara kwao omonyi gweta bantu baro bagotwara obororo bonge lakini bado nyasao basese ni asega ti agento kieke chobororo bwo na nyoro mongindo kwa graduation urware for 28 years ore wheelchair for graduation mwale kumotikaka otabanga yangi nago tikala kango kwa oikanale go chakora bundo mocho korone abara gento kieke with all this nyasao ngai sufficient grace. Did you know I've been paying fees for this child even when I was ridden on what? On the chair. God still blessed me. So amid this pain, God will give you his sufficient grace in Jesus' name. And we also want to ask God to heal you physically. Yeah, because he's able. God will do his will on you. Tiango to sabe. Motongi goronense. Nyasaye wa ukonge. Kero kwarenga sense abantu bamenya goto gocha sori. Bakanyora okugwenigwa. Barenge imeuko bakarara. Abarenga magata bagatara. Bandu barenge ne chinguru chebirecha bigatama bakaba basibure. Abantu banywa bakule barenga asimbera ayenyasaye ukabatura chinguru cyawe kabono ntire moyo nabako tebanga ketura cha solo no kwegena tuite bibyaitu no twabera mama chaito no toe afya engia na ende no senye emme yama bakaito abata busia babakire busibwaho nyasaye bagukorera nakokoteba ingamba bwata amarire asinyama cyabo asa maugabo asa manyinga ase birengeryo manyana ase lisankwa ko bakira sori bamanyetenga nayo munyagitari ubwete bonsi koranje Kristo koro wanje kwao ase amagimabo bandi mbarwate ibirengeryo Nyasaye na batoko boringa deliver them and cancel them and let them be free indeed. Bandi bara kutasinguru cyabirecha bandi barogirwe bandi bakorerwe bitagene chinguru cyabirecha. Yes, I want to ask that you chinguru cyabirecho chibwase litari yao ubakore babe abasibure kigima gwetrasore. Bandi bara barwata sengenje bata bwati ngolemba chinka cyabo icyamati cyabo. Na batoko bori Nyasaye instill peace in their families, Heavenly Father. Bani bara barwalite kyagira batara gwanchaye patari ko nyara kwabera bone chindigitania Nyasaye koranje baye chinguru chukwabera eliba wene naende koba abasibule kigima bani bara babata grudges with people Nyasaye na batoko bolinga give them liberality, give them love so that they are able to love even those who are unlovable. Bani bara batara guita bakigima bara bakristo bigaruri Nyasaye bakole bakuita baye kigima bakokorere ne chinguru cyabo cyonsi omone bwemeganda mwaka na bacho busiaho kwane guriyo muchikoro yoro murwaire twamore trase kiru kyo kyobonene una kwa wene ti umunyaro chairo chinguru cyabo Nyasaye atika chimuikere umwana uri wende abo mugima eri Nyasaye aikire chindoto cyukumo ogwado tonge toga taime bere mikirano karebe byacha marura agakira makweli twakira asore Nyasaye nga konya kero yomora amenye his or her full life potari kona cherunchira ebintu bikole tunuri mu bibiriza Nyasaye witu biyamono kire ko rusaba waito and into me to give a living testimony for we pray in Jesus name. Amen. Thank you and may God bless you. Orule details cheke wane biego tubwate bitara tumeka tutari gutumia
anya tukibwati na birabe ng'umugakona kibwate nya tukibwati umungino ona kibwate nya tukibwati umwana ona kibwate gekaro kia urukire tema okebeka kewenera. I think waikiraiga tunashukuru sana se aya korekire na balia bataigweti bya masaba ya tigaswa kore meremase mebere ino elinde Yesaya we bako ye pawe ke polisi airu termine tingote era gotera kugonjora abantu nga yoke kwangete nga Nyasaye gusabura ubumane. That's a very good message. Na inde tu pasta tu na kwa mekita linka tu to maite sindani kubeta abantu na kubaji ntetere tu muntu kaga nguruwali ale kwende. So this is a wonderful step. Na tu wanyo mekita linka ekanise ito district conference and beyond Kisi. Igonga na muntu motani nka uturuwali kenye mete natural. May God bless you. Na inde oburwali obo ogendere kurwali kumtukuza Mungu. Tiangiri bageli korangeria Maurice James akotu atwara chinkwa naka karakindi sauria chinsa chari achiche akuwa na mangana abira atatoiga na inde ali kama gani onde igande kenda yari geta kido akwane Maurice. Bana wa Nyasaye ngo bakwani mbuya mole pastors baito bantu ba minto bankaiga nabageni bacha nagokire mono mo MCA okoboria Ngoto Daniel, karibu sana na nyangwara ndoche no aralia nashukuru asogo ikakwaino nagokire sana kenga antara kwana ntagete kwa Pastor Ito Davis na bubate ne tamangana chikambi ontia nalodire nyangwaru musani ono monne nwara Ngoto abasani banu aba igabo na basani bokabakire Pastor Jeremia Mbiamono asingencho ko tambua muri sito ana mangana yeken amangana yokurwali ya kwa mangana ya na mangana yeken ondeta sote na bantu mbali kuwena kabisa aliyo bisunando abantu abange baocha to kwa Mariogo Jeremia na amaete bagunchanda abandi bagwende bakwena kabisa ibo muri si kini ntata akirekia anikioje ko bagweni gaiga tewa nine yana mangana manene na igeko era twachera ntugocha gento gekente oyo takorwa bisia limiriro bono ache gento etaigo kolegasi ache kitoko mubekira maoke gento etakolegasi ose mwale twaja bosaigo meta bando na vale na banda mbagwa tase bare gocha baja bosaigo ntunturi gocha gento bosaigo geke nyono oyo bono nero nyore no li nyangwara sa gocha gocha aramba dai gocha go no jide Jeremia atari gocha ofigo eka mitwa muntu meti wikete kiet lakini arocha ego yani ego mono nyina magana bosaigacha mpake gali ati neti arugo omorisi ayo kwana gosori gotwari nse wato na ego bosaigo na ndoje dike baka sini aviansi yo gagocha ana mangana yake ne kapisa no bontu abekira maoko ya na mangana yake ande buna ko enda iga ayenchu ako eri obukuwe tewane acha kerero o bae nyodi bago acha nyitinya kwa sabe ngora ba mario bagwe bono wacha kiro bukina kero kura babu sanyasa ne ya komentera mario gana mang ayo amario atari uchi konyarigi ago joka una njetinje kunyarigi nyoinje ago chiacha uno nya gotara konya gukubwa uno murisha nya gotara kumbana era mubwati iwo mungina Kristini una pastor ate aba mogesi igumbate omonda na bacha goja bi oere tepi omorisi ogo twara richiwe omwego stako ekiata bwati bes okomweri ogo enkoro ya ungotiga ekiata utako moe bona rinya sai ona ukugweni mon oibia gacha na gutangasi nsiganzuna omondo korwa no akorete abantu shini bakwa jibesa bonse
oyo mtakwa ete lakini sini bakore kere mukora sabira chani sema nae igo na ubire igo na nyori biasara ebi bya Nyasaye igo tie Nyasaye beseni na umwalimu ito umwalimu oja kurwari kisi university mosayo agoje bintu bose kora abakwani ngo abakwani mwalimu kisi university agoja bose bintu rais kora abakwani angora bamba ko mai uyo daktari abana ba Nyasaye mbuya muri pasada betyo maene abande babuganga abantu abarakero Jumapili mbabugate sibari gukike buta baja na ndagero mate sekani kiriti ko burangana parate birira igo basa baiteri tali boigo no maene Nyasaye urange iri abantu asikingira ao no Mulisi James urange rwa senjara ya bene bune gokonya abana senjara yo buruoti igo mongina Kristina tonya kuiroreranga o Mulisi ngaki nyororo abantu bagwene nayo bwene ekanisa ichore tonya ko kuyariganya karutokanye togoja gwakabire kwa Yesu Kristo tukomorodo dere igoro yamare tinya sa tokonye karutoragendere gusira Mulisi asaka gwigikiae mbuya mono magwe no ale lakini tigere matukabere gosebona ya matukabere awo kukorongo kutole na incho yo ndene inango kunde onya kitali ngo kubale lakini Nyasaye atagete ninda getimba tangase nga marioga akoru California America korwase chiredio muri ko igwe bintu munene Nyasaye abegete kirase amariogo chindagera cyoka na mariogo amariogo abana ba Nyasaye gokori amatunda awo okogwena onywa amache muna pastor ateba iga muna tote niga ne pharmacy ya Nyasaye ne pharmacy ya Nyasaye ego togwenia bona singi nyutu abolirwe abantu bane bagusira soko boruki obungaini bona totajete pharmacy ya Nyasaye twachikoligie lyogo banyagitari barosi na ende kurwa semete babekire chikemiko na ende chiaso aso mobere era ni white oli akwana igago tebanga kali chi ebinte biroro muna chinsaga gokolia chindoro chikorusie ebingomi bibiri bigo chaso mutwa ebibundugusi biri biko genda go chiase chitiuma biasoka chinsaga lakini bono kwanya oranga nsaga totaketiko karaki totaketikoli chingende chibwate nitric oxide chigo strengthen emeki kero kwalire emeki ya oroba pressure te oito botuko kwamanya kwankoli chingende chibwate nitric oxide Nyasaye begitorore lyogo lyugukumye likolira kisemeki emeki ya stretch amanyinga atara kwaboka mambye kwanga chingende kwanga kolia bantu bane bagosira soko borwo bungaye tiga Nyasaye to siseni enelingana lyalengeli nene oborandio bonene sana lakini gerecha no bako bwata abantu nga aikira borwere boko bwata lyoli bono ngoragenda muri nyakitali gendongera ngo kumisana kwagenda nyakitali kwanyora pastor baitu kwanyora umuntu abekira emepira ko akoherwa amabere chimioro no muntu ne stroke ya mwakire emeki ya tichire asengeje yoko libobe emeki ya tichire amanyi ngasoire agana ni rom asemu obongo aruranire na endine amabere abekiri chimioro inko ibobe sana nende ba momenta cholesterol omuntu olioko likare gokore fasting gwa macha amanga aitororu gochienda yaye abwate liberera Nyasaye nabigete bintu bibwate omega 3 ebina bitokomoa bikogenda biniutralize amanyinga ali ngora amakwalia konyora agananire umuntu oli monyora obokira serita ya Yesu ansire gotara ntagete pastor ntagete kolenta mheshimiwa Ongoto elinde karibu ababara iga maiga nyangwana wale Zabron wale abo mukwana lingana elimu. Thank you Mulisia tigana ndimba kwane mwezi pia somo ne bwedi buyaiga
gakingi bono mwakire gabana muri bya gagikora ko bako ma to ko bako nkonga ko limani yegere mbakwaniri iri ne kipale nasaba nyale ko bakwanira ase ngi dizize cya njwa kwani abantu gatosoka ngwara njwa nayo mbogo njwa mbogo gakonye kora bu na nkoroje nando wali ama isonga ngoro njugo jana ibuga mo genda gakingo sabatule kibono mako kora bubiga aya ngwira na tole makanyoto mbia mono sana mupasto uchire na saisi eba kwanira mangana maya paka bone bagenda kirende tiganya saba sini bagenda biya ikebe ochikobangana bya nyasaye abantu bamitombia muri nande mbia muri mwezi omasana tambiyore no bwate chinguru kabisa. Thank you, tunakuambia usukume kiasi seneta ngo ndale ubugabana na nje na chirebana korora omorisia oito chemisi na kiro choni line nande aba pasta bankome na bons egere bamusabire nje nago kire konyoro munyagitari oito sa na nje nimbwate sukari kara konye sukari yeyira nense nje bono nanyo na kwa na igabono na bwenire tigambwene abangina na morogiondora kara tika misara torwari to kobwena omanya ko moroga kiagara bono ekatwanya ru munyagitari bwe kenyekia egento gatani ate abana na tora una ana mario gare nsago tere otamanye kunya changanya ora changanya byo sumago ite igona ene party enene konyo munyagitari enonsa nande nima tena chemisira ro na tene na Onyoro bwate chinamba jesimi 100 bono jaje chinamba 1000 wikali sibwecho ekiana ntoka tokotara wichaiga na tonyora saba ntoto botene aya genda kucharia buchira mate megita naro morise chamisi ara gokonya nokura matukabere egere mambio bokere orona kiense gokuhira mbia mono sana morise chamisi ntumwanjete sana na inde ekanise ya 7th day Nyakyogiro iwa yachagitwe n'umugaka matoko osirire n'abandi bari kubwatana n'umugaka Paulo Sirimani atandi kurukiya Nyakwara ari Kyogo uyuri sokuru yane kuruga ari simama rwite igono emo kondora iga nekero ntanyo rari bagali saine ena ari kubuganga nande nkonya kuire nkoro yane ngakanga chemisiga bona abeto mu pastor kiera ngo tukolire kiroke lyale nembere mago korandura ngakireke bamo chemisi mu mintubura mwamorora kumo pastor mu chachi mwarura nsalia nerumba tisete ekanisi lyanchi yanchema tatika gakia abantu ba mitongo sabo kwabera ekanisa ni nagenda na ire chibesa bakamanya konda amanga anywete nyasore ebo maene ni mbwate yalachi ekere kimbura usembeo amaisa no konyora ko bamabaliri nande nkondo mare asinga inchumbwate yalachi cheni si omituburo morizia ndiko kwa bese aye musere ryogo ni musere ryogo ntakunega ingobera nkora tere mbole kujya risa ire byo sere bobe ikiagarandire ngo urandorega okuminga omweshini wona zo chora ero nakale kunywa marwa bami tukagina na barange ne chimba matinga tindi kunywa marwa naga sibira arama tukaetire ngacha nkorrange ise yabono amajukumu abuchire ebeseri ngo sibere gechurikeria tigambike kanisa nabo nakiye kora moko rango na gutara na ana mundigereria kurwantige pia na anuri turojinga gondo nkumusamba bero mungu nako mungu nabwate nyuma ra jorite na gwirite ngia tagite goteba iga Nyasaye bwanjire kwa chemisi elietari nene kubwabu na konyarire chemisi tukubwatesi kiara no tuganeti na gwetero obya bwabo buri ubwate abana kwarire kanisa abande bari sikamo 90 bari ogendete korera ntuko gotiga tukubwatisi ntuko kwane buya nonya babisa bagwancha abantu abaya nimanyite nka omuntu muya okwama no rukurutwa magena lakini tuko nyuma yako na noma de kwanda kumanya gashingo kora mundu tabasa kukwere kiara ngabono bongo gwachagiro to eliogo le lya kwere kiara injene ko tingo kora te biu ngora iga so ge dongeri mundara ko sonyenda na chitata kabese chindire kora busa sanga kana uchimutu tubwati sho morisha tubwa no morisha buya ekero muntako mwakarigena abantu bari batenga bono twamuikirinsinyo ayira boko beko muntu umusukume bakansinyalia lakini Nyasaye uliche nishago saba amo museko rwensinyo amorete aralia amotere nigate
abo na ruro egintu kindi toso ime kanisa na ruje kanisa irinya kioguru na jitora abantu baketo umurisho pange ni maite ngamu bwate mechando asogusuka tuligia abantu basoye mechima abantu bari mechima batako bande kanisa baburu muntu ko batinga kanisa kiba koreki na inde abantu bara abande buna abare maritiga mwaba bekari kanisa twabanyorororo elinde tusange na barabu ikiagera tubensi buna tuliga twaruro bware ubwaro butwaikire nyasaye rande ya bande kanisa eri ekere kanisa eri chore umuntu kurwara nayo chakwa moyo jogo na bodo chikongeri yogo na abwaro twakodi tuyikunya kwera mbaera ege tukende kyo moiso eserikali yetu nigere ngiya lakini emesama abantu baburu basemeria singi njitara ya bukire amaryo gaburi kinyagitari abantu bambito burayi bwasarikiri nchongo tote nina igongo kole bikutananga ikobirituko nona ale ngianje maezi ndi igoro ngade nyakyuguru mulisha kangari bakwani byagarura mo wasekabuja igobo nabangi nabyo zikimu na bakimo tutogosemeri tusabe nyasaye tumubwate no koboko nyasaye utugusaba tawo dutiga nato serikali ngiya nato abaraya baya bakonyurumo abantu babo bari babachorete asirita Yesu Kristo uri muturito tibwati amange gukwana bari mwandangeri gando cyabasande bane barakurwa se media abantu ababe media James yo bitukwa bayikange talikendo kuba nuko bakwana rega baje kugutangaza na inje goko genda agari kera babange yete cuma mozi ko bana bari kusabiri baka saa 5 tiriya kwasi direct ikaisana gukwana uri muntu naita tugutangaze jibono bunangu imumu dawo dinde buna bantu botimba ali bachane ndakona kulinya majoka pa kurako bimba bunangu ali babwa pebes ekero mu bwakire sitinga posabe besa to kuchali noje pastor te batusaba mbari bakuruki nyinge obwali abantu busa ere bya kusere bubi omwade bagati orire nyama obimbira amaguru na amoretire omorisha mo eryogo ndema kuliya nteni omorisi matenga sabeli bali baba musebe esa ko nyinge ngojo ali busa ere bya kusere bubi ono nalikuwa wereire iga nyasaye gakokonya nyasaye kara ko echinguru kitogosaba kera nyasaye oguru nagokonyora nyasaye kwano ene ndege abantu ngoje ko yoro bone getia se ndege kubwa uranyoro magoro ziayo bimbeta magoro boga iga ne ganya buta na ndo takiro kwa ndafunga na ndabraga bunge bona liko chikwanda kweto ngari bwatu munyagita ari kuruseito abantu bagatimba ari korra bari nyama bakwanda iga ngwake je bisisi ngoki ubikuko barato mudoda abu ko mutomabu musabiri 100 egerebe siriarwa ayubike juno chakurwa ari buzako nayo komoro kisiriyo gakorire ori karumube yani ba nto basa kubeka ngabano nganga turwari raisi bakomuntu ubwate James tata ne myagerera kara kore mbere mubono ebibiro tege njuyu ayuti wari warera nchebuna ngo chikokoretera abantaro nto basa kupabi aye bamuserebeze abanyageje barwari busa wakonyoro umuntu ari kanisa ukona kwategenyeria aye motebi nganjo yane kumusere yobo ni ndoje bijana ubwate aye mumusere lakini uri kurusho kuruna irubi obwe kabaka ne ndege ere musabe chibeze egere tutuke nyasaye gata gitaba abantu bakoragera kurwasi bakoremere wano liyo libune ndagere twali gaba tindanye limbono ngo tukona te unara kana gatingora ali tarakwana ndagere ngo mu jumbo ro rwanda mu bita baro icyo namate bya bita madata so tonde abali o menda ki to rwari musa budaka lakini bali bali bakoragi okora mune bijere yoko ere byo muzere bobe ege tukende omweshini ngo tonone na inubo tukona mbogasu buna mwate bure ojogi tindi gukwana tukwana no ojogi yaro nangu kwana ka okomereka ojogi buna ko ile kuramba te ibintu bya itubye iru bya ibibubi ojogi ubitu buna ko iro butumbega abayibi abongo bagwatatu bo chugonte banza na monye tu ogoto ne chibono ntina acha bono mugura egesora nyasaye gakona gonkonya no mulisi karo tunere uniform abarwani bari banya kyogiro ekanisi eri achage tunombe na matoke tato mwabe gwecheo tato mwabe modekai ntagite mungusiru uniform komo na ruje simo gotera dio machoka rurari mwe igari mwe chuburi dio mwana machoka asire tata ngotera muri tigamba tebi bantu mbana kubatera lakini tigange kwandire gerensi boke egintu kero yokore kikere byo yokerwo muko nyore uniform nyasaye ka uwanja injire limo gotera ekero mwatera buya tari nyachu ya teguru ekero mwachu aro ngotu tari litale teguru ya teguru ekero mwachu aro choki tari litale abutu jasa ya teguru ekero cheni shobitago turwali buya tari tutoko konyeka nyasaye tigaba seseni abe nainwe
tobe giteke mutuanjane tobe koko semerina Yesu ngo tokarari no burayi ubuja nchira buri no burayi no mweshimi wongoto umuntu umwe no nyanda kwandi amesubire bijo tiri ko rama muntu ya site kaba siri bujamo ekwa yeri anga kiugiro mwari woja obwansu obo mukorani kusona ngaki era to sabe to genda Katika